Johar ge, haga hono misi ko. Tising aling kaji jegare tan chiling. Nen 2022 election riya, chi 2022 panchayat election riya jegar. Jegar hobaina che, abu jetiki candidate ko tingun tene ko, panchayat ho ki, samiti sobhyo ho ki, jila porishod ho ki. Jodi añ mindo kaji papari ho ko, chi purbotono okon ko dayi kina ko, jo ako sarpanch ho ki, ward member ho ki, samiti sobhyo. Jodi dayi kina hete ko, akuwa poribar ren ko ondo mise bar tingun tene ko, tingun re ko bani en 5 borso bhitere re ako dayi len ko, chimin 5 borso dayi ena ko, en 5 borso bhitere re hatu lagid china chike kede ko. Ina ape atakare tiya dorkar. Ondo chimin paite hatu te agu kede ko. Ek re. Dui re hobaina, abuwa somosya. Chi abu adibasi kowa somosya dobo taine. Chi, chikana, niya hobaina da riya. Da tiyul da bani kabu namiya. Ja poror ke sude tebu, da guke tebu, inate mandi ebu. Ondo gada tiyo agu dai ebu. Ondo ja poror re en sur riya da chi en gada riya da ko nuir dobu. Abu espure rogare tu abu torore jhada mina. Typhoid mina. Ondo ge homo riya roga ko espure mina. Ina mente abu prothom bikas chikana je jahai tain riyo ward member ho, sarpanch ho, samiti sobhyo ho, ina hete jila porishod ho. Aku purbo re chikana paiti kede ko je men jodi da riya sothik bebosta tai rike tere ko hatu riya. Prothom hobaina ward member, ae jonaibo dorkar sarpanch. Sarpanch jodi kae receive kede ini chikana, ini kabu emai dorkar vote do. Jodi second bar tinguine. Nono mino kaji hobaena. De daa hoba, daa eke, dui re hobaena electric tain tia dorkar. Inaete solopo, solopo pore hobaena kena jetiki sorkar abu lagid adibasi chi goribo lagid ko jojona etena, en jojona ko chilkete abu te re bitana, ondo abu te bitaene te enna chikete labhoban namia bo. Chilkete labhoban namia bo, ina hobaena paiti chikana ward member a paiti. Je ward member kajer do mendo ward neiki 700 chi 500, 600 ho ko neiki mendo vote homke tae tayua. Samanyo kom khorcho re chi poisa kare ae bisas kete umayem. Umai, umadi te ae 5 borso taine. En borsa jodi ka uma bue, tahole ini do chikana aria second bar vote kam, vote umayem. Ina men kaji abu soben ge uru rikea bo je okon ko do poisa odhiko ena ko, ini ko do poisa te kiring ko, nimia vote umañ me, nimia poisa umamia. Ondo chikana je tapore koni poisa omkete tayua. Ini do hatu lagid do chikana ka bebostha. China chi ae vote imite poisa khorcho akada. Añ poisa khorcho akadañ, hatu ete je, hatu re chimi paiti hujue ina do añ idia. Akariñe chi ka akariñe, akariñe. Ene enka kaji. Na jetiki Indira Awas chi Pradhan Mantri Awas Yojana hujue kine ua ako. Samanyo akoa ijjot ka roka kete ondo mindo tare akari ure. Are ina do sorkara poisa. Aya jodi nijora poisa men inam do kaji sorkar ome tana, mido renge rabang owa rini chinkete paka owa chi bari umul re taine, hoyo gama koete banchao tiya uru kete sorkar en poisa omo keda. Ina bade en poisa te jodi apan chi okoni mane office re payuti teni ini hodo biya, endo ini do marang chor mitai ko, kumbu. Henenka abu bani urum ko abu dieng rasi arkite kabo akaringina. Sala ko abu thikin hoko thikin ko jitau hiri ko abu, ja pholore abu tere jetiki sorkar jinso, jetiki sorkar scheme ae tana, ina abu tere bitaoa. Ondo duku suku re abu lel dai. Abu men hoba je sorkar emin bebosta tana chikete en sei jetiki obosta taikana ko en obosta re kabu taina mente. Enena uru ondo abu hoko jetiki tingun tene ako uru itiya kaji je aya hature chikete ka unoti tana. Jodi hoko kaji are ae drang sarpanch akana marang ho chi budhi gyan ho minai, indio jake chikana hature banu. Enenka kaji indio okon ko poisa lobhi re taikeno ko ina do kako urui. Are ako chilke poisa namia ko, chilke adai ko ina do enen iye rege taine ko, ondo mon re ijjot to kako urui. Ina mente abu urum ko abu baniya leka okon ko vote re tingu aken ko en urum kete ko vote ema ko abu sab ondo dai hiri ko abu bugin kodo. Kharap kodo kabu dai hiri ko, abu ge postai ko. Somoy itkete abu ini ko ge akoa kata latar re dule do ida hiri. Enenka no. Juar ge, jagar nende ge muchad tana. Ape soben nen video lel kete share pe. Ondo subscribe no tape.